Good morning, everyone. Welcome to Wizard Educational Institute. সদায়ৰ দৰে আজিও আমি কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ টপিকছ আলোচনা কৰিম। আজিৰ প্ৰথম টপিকটো এনিমেল ব্লাড ট্ৰান্সফিউজন এণ্ড ব্লাড বেংকৰ ওপৰত আছে। কাৰণ মিনিষ্ট্ৰী অফ ফিচাৰিজ, এনিমেল হাজবেণ্ডৰী আৰু ডেইৰিঙে নতুন কিছুমান গাইডলাইন আৰু SOP, that is ষ্টেণ্ডাৰ্ড অপাৰেটিং প্ৰচিডিউৰ ৰিলিজ কৰিছে ৰিগাৰ্ডিং এনিমেল ব্লাড ট্ৰান্সফিউজন এণ্ড ব্লাড বেংকছ। তো এই টপিকটো GS পেপাৰ 2 গভাৰ্নেন্সৰ পাৰ্সপেক্টিভৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। এতিয়া ব্লাড ট্ৰান্সফিউজন কি হয়? আমি সকলোৱে জানো এজন মানুহৰ পৰা আন এজন মানুহলৈ যেতিয়া ব্লাড ট্ৰান্সফাৰ কৰা হয় এটোকে আমি ব্লাড ট্ৰান্সফিউজন বুলি কওঁ। সিমিলাৰলি এনিমেলছ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰতো কিন্তু সেম প্ৰচিডিউৰ। The blood transfusion is the process of transferring blood or blood components, plasma, platelets or red blood cells. অকল ব্লাড বুলিয়ে নহয়, ব্লাডৰ যিবিলাক কম্পোনেন্ট আছে যেনে প্লাজমা, প্লেটেলেট বা RBC এইবোৰো এজন ডোনৰৰ পৰা এজন ৰেচিপিয়েণ্টলৈ যেতিয়া ট্ৰান্সফাৰ কৰা হয় তাকে ব্লাড ট্ৰান্সফিউজন বুলি কোৱা হয়। ইয়াৰ পাৰপজ কি হয়? টু ৰিপ্লেচ লষ্ট ব্লাড ডিউৰিং ট্ৰমা, সাৰ্জাৰী অৰ এক্সিডেন্টছ। এক্সিডেন্ট, সাৰ্জাৰী, ট্ৰমাৰ ক্ষেত্ৰত দেখা পোৱা যায় যে ব্লাড কমি গৈছে, ওকে, বা ব্লাডত কিবা বিষাক্ত বস্তু দেখা পোৱা গৈছে, তো সেইবোৰ ৰিপ্লেচ কৰিবৰ কাৰণে এই ব্লাড ট্ৰান্সফিউজন মেকানিজমটো দৰকাৰ হয়। টু ট্ৰিট সিভিয়াৰ এনিমিয়া, ব্লাড ক্লটিং ডিসঅৰ্ডাৰ্স, দেন ইনফেকশনস, ওকে। In animals also used in cases of trauma, anemia, surgical blood loss and diseases. এইবাৰ যেটো আমাৰ নতুন গাইডলাইন ৰিলিজ কৰা হৈছে তাত ইম্পৰ্টেণ্ট কিছুমান পইণ্ট আছে, যেনে এষ্টাব্লিছমেণ্ট অফ ষ্টেট ৰেগুলেটেড ভেটেৰিনাৰী ব্লাড বেংকছ উইথ বায়োসেফটি ষ্টেণ্ডাৰ্ড। তো ষ্টেট ৰেগুলেটেড ভেটেৰিনাৰী ব্লাড বেংক স্থাপন কৰা হ'ব আৰু এইটো বায়োসেফটি ষ্টেণ্ডাৰ্ড সহকাৰে থাকিব, ঠিক আছে। মেণ্ডেটৰী ব্লাড টাইপিং এণ্ড ক্ৰছ মিচিং টু প্ৰিভেণ্ট ইনকম্পেটিবিলিটি ৰিয়েকশ্যনছ। চ' ব্লাড টাইপিং আৰু ক্ৰছ মিচিং এইটো মেণ্ডেটৰী হয়। দেন ষ্ট্ৰিক্ট ডোনাৰ এলিজিবিলিটি নৰ্মছ, এইজ, ভেকচিনেশ্যন, ৱেইট, ডিজিজ ফ্ৰী, চ' এই গোটেই সোপা বস্তু আগতে চেক কৰি লোৱা হ'ব। Voluntary non-remuneration donations with informed consent and donor rights charter. Adoption of One Health principles to manage zoonotic diseases risk. One Health কি হয়? যে এনিমেল হেল্থ আৰু হিউমেন হেল্থ আৰু এনভাইৰনমেণ্ট ইণ্টিগ্ৰেট কৰি দিয়া হয় তাত। আৰু এইটো বিশেষকৈ আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে লঞ্চ কৰিছে উইথ কলাবৰেশ্যন উইথ World Health Organization to prevent zoonotic diseases. Zoonotic diseases হয় যিবোৰ ডিজিজ এনিমেলছৰ পৰা হিউমেনছলৈ ট্ৰান্সফাৰ হয়, যেনে COVID-19. So it has standardized SOPs, that is standard operating procedures, forms, checklist for donor registration, monitoring and reaction reporting. Also creation of National Veterinary Blood Bank Network NVBBN with digital registries, real-time inventories and helpline. Training modules included in BBSC and AS, PG and continuing veterinary education. Future focus কিহৰ ওপৰত হ'ব? যে মোবাইল কালেকশ্যন ইউনিটছ, cryopreservation for rare blood types, donor recipient matching apps and advanced transfusion research. So এইকেইটাৰ ওপৰত ফিউচাৰত ফকাস কৰা হ'ব। সিগনিফিকেন্স কি হয়? এই যেটো গাইডলাইন ভাৰত চৰকাৰে ৰিলিজ কৰিছে এটা হৈছে ব্ৰিজেছ ক্ৰিটিকেল হেল্থ কেয়াৰ গেপ। ভাৰতৰ আগত কোনো তেনেকুৱা structured veterinary transfusion framework নাছিলে। It strengthens animal welfare, safe, reliable blood transfusion for trauma, surgery, anemia, infection, etc. Supports rural livelihoods and food security. ইণ্ডিয়াত আপোনালোকে যদি চাই 537 মিলিয়ন লাইভ ষ্টক আছে, 125 মিলিয়ন কম্পেনিয়ন এনিমেলছ আছে, আৰু এই সেক্টৰটোৱে আমাৰ জিডিপিত 5.5% কন্ট্ৰিবিউট কৰে, আৰু লগতে এগ্ৰিকালচাৰেল জিডিপিৰ ক্ষেত্ৰত 30% কন্ট্ৰিবিউট কৰে। Aligns with global best practices like enhances biosafety, emergency veterinary care, etc. And also dynamic framework. It is advisory in nature, non-statutory, evolving with scientific evidence and feedback. So ভাৰত চৰকাৰে এটো আগলৈ আৰু উন্নত কৰিব বুলি আমি ক'ব পাৰো। এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে দুটা কোৱেশ্চন দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেন্ট সেকশনত জনাব। নেক্সট টপিকটো হৈছে PM স্বনিধি আঁচনিৰ ওপৰত, গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমছ। এটো GS পেপাৰ 2 ফালৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। The Union Cabinet has approved the structuring and extension of the PM Street Vendors Atmanirbhar Nidhi Scheme till March 2030. So এই স্কিমটো 1 জুন 2020 চনত ভাৰত চৰকাৰে লঞ্চ কৰিছে ডিউৰিং COVID-19, ৰাইট? সো যিবিলাক ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডৰ আছিলে তেওঁলোকৰ যিবিলাক অসুবিধা আছিলে সময়ত COVID-19 পেণ্ডেমিকৰ কাৰণে লকডাউন ইম্প'জ হৈছিলে, সো সেই অসুবিধাবোৰ দূৰ কৰাৰ কাৰণে এই স্কিমটো লঞ্চ কৰিছিলে, আৰু স্কিমটো এতিয়া ইউনিয়ন কেবিনেটে 2030 চনৰ মাৰ্চলৈকে এক্সটেণ্ড কৰি দিছে। আগতে তাৰ ডেডলাইন আছিল ডিসেম্বৰ 2024।
The first loan tranche has been increased from 10,000 to 15,000 rupees. আৰু কিছুমান চেঞ্জেছ কৰা হৈছে যে প্ৰথম যেটো লোন ট্ৰেন্সে আছে এটো 10,000 rupeesৰ পৰা 15,000 rupeesলৈ ইনক্ৰিজ কৰিছে. The second tranche has been increased from 20,000 to 25,000 rupees. And the third tranche remains at 50,000. So আগতে 10,000, 20,000, 50,000 আছিলে. বৰ্তমানৰ ৰিষ্ট্ৰাকচাৰ্ড ফৰ্মটো হৈছে 15,000, 20,000 আৰু 15,000, 25,000 আৰু 50,000. Then new incentives, digital cashback. Vendors can get incentives of up to 16,000 rupees for using digital transactions, both retail and wholesale. So vendor hokole incentive pabo 1600 tokar. Okay. Digital transaction korile both retail as well as wholesale. Then RuPay credit card beneficiaries who repay their second loan will be eligible for a UPI linked RuPay credit card. So june second loan to payment koribo teloke RuPay credit card por eta chance thakibo hiator. Okay, eligible hobo. Expanded coverage, the scheme will be expanded beyond statutory towns to include census towns and peri-urban areas. Impact ki hobo, the extension is expected to benefit 1.15 crore beneficiaries including 50 lakh new vendors. The total financial outlay for the extended scheme is 7332 crore rupees. Background to jodi ami sao, the PM Sonidhi scheme was launched in 2020 as part of government's pandemic economic relief package. As of July 30, 96 lakh loans or 30,000 rupees 797 crore have been disbursed to 68 lakh street vendors. This scheme is implemented by Ministry of Housing and Urban Affairs. Eligibility ki hobo lage tar karone vendors with certificate of vending, ID card issued by urban local bodies, vendors identified in survey but not issued certificates, aru vendors left out of survey or new entrants if issued letter of recommendation by urban local bodies and town vending committees. So here significance ki hoy economic empowerment, then digital push, livelihood security, social welfare and recognition of the gig economy by the government of India. So এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিন্সৰ কাৰণে দুটা কোৱেশ্চন দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰ কেইটা কমেন্ট সেকশনত জনাব. নেক্সট টপিকটো হৈছে নিউ ওল্ড স্ক্ৰিউ ওমৰ ওপৰত. এইটো প্ৰথম এটা হিউমেন কেছ পোৱা গৈছে ইউএছত. জিএছ পেপাৰ 3 সায়েন্স এণ্ড টেকনলজি এই টপিকটোৰ আন্ডাৰত এইটো আমি পঢ়িব লাগিব. In news, the US Department of Health and Human Service has reported the first ever human case of flesh-eating parasite, new old screwworm in the country. So, নতুন old screwworm এটা NWS যাক কোৱা হয়, এটো এটা দেখা পোৱা গৈছে ইউএসএ. এটো এটা সাংঘাতিক বস্তু হয় দেই. এটো flesh-eating parasite, মাংস খোৱা পৰজীৱী হয়. The case was linked to a person who had recently traveled to El Salvador. So, এজন মানুহ এল সালভাডৰত গৈছিল, তো তাৰ পৰা উভতি অহাৰ পিছত সেই মানুহজনৰ গাত এই পৰজীৱীটো দেখা পোৱা গৈছে. এতিয়া আমি অলপ জানিম নিউ ওল্ড স্ক্ৰিউৱৰ্মৰ বিষয়ে. NWS screwworms are a type of blue-gray blowfly typically found in South America and the Caribbean. এই যেটো প্ৰজাতি আছে বিশেষকৈ সাউথ আমেৰিকান ৰিজিয়ন আৰু কেৰিবিয়ান ৰিজিয়নত দেখা পোৱা যায়. The parasites are named after the screw-like way they burrow into the tissue. Screwworms, specifically females, are attracted to and lay eggs and in open wounds or another entry point like a nasal cavity in blood animals and rarely humans. Humansত খুব কমে যায়, কিন্তু যিবিলাক ওয়ার্ম ব্লাডেড এনিমেলস আছে হেলোকলৈ এই পৰজীৱীটোত বেছি দেখা পোৱা যায়. সিহঁতে তাৰ ভিতৰত গৈ পেলাই বিভিন্ন যিবিলাক মাইকী NWS আছে এইবিলাকে কণী পাৰে. One female can lay up to 300 eggs at a time and may lay up to 3,000 eggs during her 10 to 30 day lifespan. These eggs hatch into larvae known as maggots, which burrow into the wound using the sharp mouth hooks to feed on the living flesh, leading to infestation. After feeding, the larvae fall into the ground, burrow into the soil, and emerge as adult screwworm flies. Symptoms of infestation. Kiki symptoms আমি দেখা পাও যে wounds, sores that do not heal, bleeding from open sores, feeling of larvae movement inside wounds, foul smelling odor from site of infestation, can be extremely painful with high mortality rate if untreated. Treatment and eradication effort, the no vaccines, biological product এতিয়ালৈকে available নহয়. Sterile insect technique এটা use কৰিব পৰা যায়, য'ত releasing sterile male flies to prevent reproduction. Then US eradicated NWS in 1966 with SIT, later extended to Mexico and Central America. SIT was reintroduced in 2017 for a small outbreak in Florida. Why is it spreading again? New outbreaks বিলাক দেখা পোৱা গৈছে পানামা, কোষ্টা ৰিকা, নিকাৰাগুৱা, হন্ডুৰাছ ইত্যাদি ৰিজনত. মুখ্য কাৰণ হৈছে মুভমেন্ট অফ ইনফেষ্টেড cattle across borders, sterile strain now less effective than before,
এণ্ড উইক মনিটৰিং এট বৰ্ডাৰ, যিবিলাক ষ্টেৰাইজ ট্ৰেইন আছে এইবিলাক এতিয়াও এডাপ্ট কৰিব পৰা হৈছে। ঠিক আছে, চ' নেক্সট টপিকটো লৈ যাওঁ। নেক্সট টপিকটো হৈছে DRC, ডেমক্ৰেটিক ৰিপাব্লিক অফ কংগো, যিটো এটা মিনাৰেল ৰিচ কাণ্ট্ৰি হয়, আফ্ৰিকান কণ্টিনেণ্টত আছে। চ' এইটোক লৈ পেলাই এটা যুদ্ধ চলি আছে আমেৰিকা আৰু US ৰ মাজত, কোনে তাৰ পৰা বেছি এক্সপ্লইট কৰিব পাৰিব, এক্সট্ৰেক্ট কৰিব পাৰিব মিনাৰেলছবোৰ। GS পেপাৰটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায়। দ্য ইউনাইটেড ষ্টেটছ ইজ এক্টিভলি ৱৰ্কিং টু চিকিউৰ supply chains of critical and strategic minerals from Democratic Republic of Congo. The move is aimed at reducing dependence on China, which currently dominates global mineral refining and processing. আপোনালোকে যদি চাই, চাইনাই একদম গোটেই আৰি মাৰ্কেটটো, ৰেয়াৰ আৰ্থ মিনাৰেলছ, যিবিলাক মাইনছৰ আছে, চ' এইবিলাক ৰিফাইনিঙৰ আৰু প্ৰচেছিঙৰ গোটেই সোপা শ্বেয়াৰ লৈ আছে, মোৰ দেন 80%. The strategy has intensified after return of the Trump administration. Background আমি যদি চাওঁ, DRC is the world's largest producer of cobalt. Cobalt ক'ত পোৱা যায়? DRC, C for C, the Democratic Republic of Cobaltত, cobalt ক'ত পোৱা যায়? Democratic Republic of Congo. চ' আৰু আমি যাওঁ সাউথ আফ্ৰিকাত কি পোৱা যায়? গোল্ড পোৱা যায়। দেন ABC কাণ্ট্ৰি আছে, আৰ্জেণ্টিনা, বলিভিয়া আৰু চিলে, তাত বেচিকেলি লিথিয়াম পোৱা যায়, লিথিয়াম ট্ৰাইংগল বুলি কোৱা হয়। চ' এইখিনি আমি মনত ৰাখিব লাগে যে ক'ত কি কি মিনাৰেলছ বেছিকৈ পোৱা যায়। কবাল্ট, কপাৰ, coltan, lithium and rare earths are crucial for EV batteries, electric vehicle batteries, semiconductors, defense and renewable technologies. China controls 70 to 80% of the refining and processing capacity worldwide, creating supply vulnerabilities for the US and allies. So major minerals of Democratic Republic of Congo ইয়াত উল্লেখ কৰা হৈছে। আপোনালোকে চাব পাৰে মুখ্য যিবিলাক আমাৰ ডেমক্ৰেটিক ৰিপাব্লিক অফ কংগোত পোৱা মিনাৰেলছ আছে, যে কবাল্ট, দেন কপাৰ, then coltan, then you see gold, diamonds, tin and tungsten. Cobalt or significance কি হয়? It is critical for lithium ion batteries. আজিকালি বহুত নিউজত আছে, so lithium ion battery এইটো ডিউৰেশ্যন হয়, বহুত দিন যায়, ৰাইট, আৰু এইটো পলিউশ্যন ইমান নকৰে। স্মাৰ্টফোনছৰ ক্ষেত্ৰত ব্যৱহাৰ কৰা হয়, ৰিনিউৱেবল এনাৰ্জি ষ্ট'ৰেজত ব্যৱহাৰ কৰা হয়। গ্লোবেল ইম্পৰ্টেঞ্চ কি হয়? DRC supplies 70% of world's cobalt, strategic for clean energy transition. Copper, essential for electrical wiring, infrastructure and electronics. DRC is among the top global producers. Coltan, tantalum and niobium. It is used in capacitors for smartphones, laptops and high-tech devices. DRC supplies a major share, often linked with illegal mining and financing of armed groups. Goldৰ কথা যদি চাই, gold is valuable for finance, jewelry and investment. It is major export but associated with smuggling and conflict finance. Diamonds, industrial use of ব্যৱহাৰ কৰা হয়, cutting, drilling, luxury jewelry, etc. Globally significant because illicit trade issues common. Then tin and tungsten used in electronics, alloys and weapons manufacturing, important for defense, high-tech industries, also tied to conflict financing. So key developments, the US DRC engagement. US is pushing direct investment in DRC's mining sector. It plans to support infrastructure and secure offtake agreements with local companies. Also strategic diversion, aim to build a non-China dependent supply chain on China. So USA তে আফ্ৰিকাৰ লৈ যিটো সাপ্লাই চেইন আছে এইটো ডাইভাৰ্সিফাই কৰিব বিচাৰিছে। Efforts to align with EU, Japan, South Korea and the broader friendshoring strategy. Competing interests, China's existing investments in DRC mines pose challenges. DRC government balancing between Chinese capital and Western strategic demands. Implications কি হয়? For USA, it reduces vulnerability in EV, defense and energy industries, helps counter China's economic influence in Africa. For DRC, the potential to gain diversified investment source, except China, তো বাকি দেশবিলাকৰ লগতো সিহঁতৰ যেটো interaction কৰাৰ চান্স আছে এটো বাঢ়ি যাব। But risk of resource scarce, corruption and environmental degradation persists. For global economy, likely to intensify US-China rivalry in Africa and could lead to shifts in global mineral trade routes. Challenges for US, China's dominance, political instability, infrastructure deficit, ethical and environmental issues, geopolitical rivalry, এইবোৰ কিছুমান মুখ্য প্ৰত্যাহ্বান দেখা পোৱা গৈছে US ৰ সন্মুখত। অলৰাইট, এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কুৱেশ্যন দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব। নেক্সট টপিকটো হৈছে ইছৰো's নিউ লঞ্চ পেড এট Pulasekarapatinam. Thuthukudi ISRO site to handle 20 to 25 launches per year. GS paper science and technology pura important hoy. The India space program has taken another leap with the development of a new rocket launch site at Pulasekarapatinam, Thuthukudi in Tamil Nadu. So notun eta rocket launch site develop kora hoise Pulasekarapatinamot,
যিটো আছে তুথাকুৰি ডিষ্ট্ৰিক্ট তামিলনাডু দি ফেচিলিটি ৱাজ ইনগ্ৰেটেড বাই প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদী ইন ফেব্ৰুৱাৰী 2024 and is designed to boost India's launch frequency, support private players and strengthen its global position in the satellite market. মুখ্য হাইলাইট কি হয় যে এনুৱেল লঞ্চ কেপাচিটি হ'ব 20 পৰা 25টা দেন ল্যান্ড একুইজিশন এট টোটাল অফ 2233 acres has been acquired for the launch complex launch vehicle focus small satellite launch vehicle এটা ইউজ করা হ'ব primarily to launch satellites weighing up to 500 kg and public and private use. It will support launches by both ISRO and public private space companies. So দুটা ইয়াত লঞ্চ কৰিব পাৰিব তুতুকুৰি প্লান্টত সাইটৰ যেটো লঞ্চ হ'ব এটো প্ৰাইভেট সেক্টৰৰ কাৰণে হয় লগতে গভৰ্ণমেণ্ট যিবিলাক ইছৰোৱে লঞ্চ কৰিব সেইবিলাক আহি যাব অলৰাইট সো এটো আগষ্ট 2024 ত আৰম্ভ হৈছে এন ইনিশিয়াল ইনভেষ্টমেন্ট অফ 100 crore ফাৰ্স্ট লঞ্চ ইজ প্ল্যান ফৰ ফোর্থ কোয়ার্টার অফ 2025 ফোর্থ কোয়ার্টার মানে যেটো আমাৰ জানুৱাৰী ফেব্ৰুৱাৰী মাৰ্চ হ'ব 2025-26 বিত্তীয় বৰ্ষৰ হেতুৰ ওকে আমি যদি এতিয়া শ্ৰীহৰিকোটা আৰু কুলাশেখাৰাপট্টিনামৰ লঞ্চ সাইট কেটাৰ কম্পাৰিজন কৰো চাম যে এটো আছে অন্ধ্ৰপ্ৰদেশত যেটো শ্ৰীহৰিকোটা সতীশ ধাৱান স্পেস সেন্টাৰ ফ্ৰম শ্ৰীহৰিকোটা এটো আমি নিউজত পাই থাকো এটো অন্ধ্ৰপ্ৰদেশত আছে দেন কুলাশেখাৰাপট্টিনাম এটো হয় তামিলনাডুত অপাৰেশন কেতিয়া কৰা হৈছে 1970 আৰম্ভ হৈছে শ্ৰীহৰিকোটাত আৰু কুলাশেখাৰাপট্টিনাম 2025 ত প্ৰাইমাৰী লঞ্চ ভেহিকল কি হয় PSLV GSLV LVM3 আৰু ইয়াত SSLV স্মল ভেহিকল যেটো আছে সেইটো ইউজ কৰা হ'ব ইয়াৰ পৰা লঞ্চ প্যাড এক্সপানশন থাৰ্ড লঞ্চ প্যাড ইউজ কৰা হ'ব ইয়াত আৰু এটো নতুন কমপ্লেক্স হয় তারপরে হেভি এন্ড মিডিয়াম লিফট মিশনবোৰৰ কাৰণে এটো স্পেশালাইজড হয় আৰু এটো স্মল স্যাটেলাইট জিওগ্রাফিক্যাল অ্যাডভান্টেজ কে জেনারেল ইউজ ইকুয়েটোরিয়াল অ্যাডভান্টেজ এন্ড ইট ইজ আইডিয়াল ফর পোলার এন্ড সান সিনক্রোনাস সার্ভিস ভেরি ইম্পর্টেন্ট এই যেটো নতুনকে আমাৰ কুলাশেখাৰাপট্টিনাম প্লান্ট ডেভেলপ কৰা হৈছে এটো পোলাৰ আৰু সান সিনক্রোনাস অরবিটত স্যাটেলাইটসবোৰ লঞ্চ কৰাৰ কাৰণে বেনিফিশিয়াল হ'ব স্ট্র্যাটেজিক ইম্পর্টেন্স হ'ব যে কমার্শিয়াল ইজ প্রাইভেট সেক্টর বুস্ট জিওপলিটিক্যাল লেভারেজ এন্ড অপারেশনাল অ্যাডভান্টেজ ওকে SSLV বিষয়ে আৰু অলপ শিকিলো যে SSLV ফুল ফর্ম হৈছে স্মল স্যাটেলাইট লঞ্চ ভেহিকল ডিজাইন বাই ইসরো payload capacity বা capability হয় up to 500 kg to low earth orbit key advantage হয় low cost quick turnaround minimal infrastructure requirements আৰু target user কোন কোন হ'ব ইউনিভাৰ্সিটি বিলাক স্টার্টআপ বিলাক প্রাইভেট ফার্মস ইন্টারন্যাশনাল কাস্টমার সিকিং কস্ট এফেক্টিভ স্মল স্যাটেলাইট লঞ্চেস সো এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কোৱেশ্চন দিয়া হৈছে আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো বিচাৰি কমেন্ট সেকশনত জনাব থ্যাংক ইউ